pudo hacer esto posible. Where's Joel? ¿Dónde está Joel? Joel's right there. ¡Hey! My wife too, with the cooking. Yes! Y todo lo que ayudó. Los que sacaron las sillas, All the ones that took out the chairs. los de la música. The ones with the musicians. Y todos sean bienvenidos. And everyone be welcome. Y esto no se termina aquí, ¿oyeron? And this is not where it ends. Hay más todavía. There's even more. Pero mañana hay escuela, Tomorrow trabajo. there's ¡No! Y hay que limpiar aquí un poco. work. And we have to clean a little. Uno más. So one more. Which Yeah. one? Come on. Okay. Come on, Leo, where are you? Ya fue. Vamos escalando Dando peldaños, vamos cerrando la cruz. Vamos por el camino angosto. Con Cristo es mucho mejor. A ver, hablando pestaños. Vamos llevando la cruz. Si vamos por el camino angosto, con Cristo es mucho mejor. Ya viene la recompensa, ya no voy a llorar, pues tengo a Cristo en mi vida, por eso quiero escalar. Ya viene la recompensa, ya no voy a llorar, pues tengo a Cristo en mi vida, por eso y Cristo fuerzas me da. Ya viene la recompensa, ya no voy a llorar, pues tengo a Cristo en mi vida, por eso quiero escalar. Ya viene la recompensa, ya no voy a llorar, pues tengo a Cristo en mi vida, por eso quiero escalar. Otra, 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 otra. Gracias, Señor, te damos. Thank you, God, Porque en medio de todo lo que hacemos, because in the midst of all that we do, disfrutamos de tu presencia. we're able to share your presence. Gracias por este momento alegre We thank you for this happy moment, y te pedimos siempre and we ask you always que nos mantengas libres de cualquier mal, that you keep us free from any harm, que tú nos guardes that you guard us en nuestro caminar. in our walk. Gracias por la semana que viene, Señor. Thank you for this coming week, Que sea una semana próspera, that it be a prosperous week, llena de tu bendición. full of your blessings. En el nombre de In Jesús. the name of Jesus, Amén. amen.